Gunmen clash with SARS officers this morning at their police station in Enugu State. Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this channel, and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. So my people, this update wey I bring come for una table so, na this morning na dem say e take happen for Enugu State, where group of gunmen, dem say dem march inside one police station for Enugu State. As dem march inside there, dem give RIP to six SARS operative, and many of them injured, and dem come still set lots of the prisoners free. The police station itself where this thing take happen, dem put fire, my people. Na the pictures of the police station na una just dey see here so. There are more updates that will be coming up, and I go also still bring am come for una. So my people, as una take see this matter so, una think say na the best action wey be say many Nigerian youths need to do now, as e be say SARS operative, dem no wan gree let the youth of Nigeria and many other Nigerian citizens to get peace of mind. For the past how many days now, SARS officers, dem dey do undo for Edo State, dem still dey do the same thing for Lagos State. And the issue is that na only the south part of Nigeria dem take dey do all of these things wey dem dey do. Fear no dey let dem dey try am for northern part of Nigeria. Eh? Una don ever hear say ever since wey those SARS officers take dey kill many of our Nigerian innocent youth, una don hear one news say, ah, na so SARS operative do something like this so for north? Dem no go try am. And I believe say this is the time wey the SARS officers, dem need to get wetin dem still dey give to the youth as well. Una know say when people go dey do something, you no give them back their own medicine, dem no go know how painful it is. Na im be wetin the SARS officers dey do so. As all those gunmen stand up so, e be like say e don even don too over late. Many Nigeria people, dem don too leave those SARS people make dem dey do undo. That is why they have more opportunity or more privilege to dey harass many of our Nigerian youths. Young youths no go fit waka for street freely without SARS officers no go come dey accuse them, harass them. This is getting too much. You see wetin dem do now? If dem fit really stand on their ground like this, give am back to them, enter police station, dem go know say e no be only dem na im sabi dey give RIP to people. Say now the youth want to stand up and voice for themselves and wake up and say to them that no, they cannot continue living this type of life with the SARS. If SARS arrest you, if you say dem say dem arrest you, say you do bad, dem carry you go station, it's a total different thing. But this one, SARS no go just stop you for road, ask you one or two questions, make dem leave you, make you go. No, sometimes dem go beat you. Sometimes dem go use wetin dem dey carry, use am take give you kpo kpo. E don finish. Dem go just delete human being life wey dem no fit create. So as I come across this update, say some gunmen march into police station for Enugu State and dem burn am down, I was like, yes, this is just the first step. Make many youths come out also, make dem still show their action. SARS officers, since dem dey prove stubbornness, dem feel say yes, dem be odeshi, say no youth can ever come close to them. Dem know say there are many bad men, bad guys, bad youths wey go fit still bring them down. It's just that maybe many of them dey afraid. So this is a lesson number one, my people. As I come across am now, I say, ah, make I bring am to una, make una see wetin just dey go on now for Enugu State. This week as a whole, it's just more or less that na SARS week for the whole Nigeria. What is the Nigerian government talking about all of this one? Nothing. Wetin Buhari and the head of police officers, they dey talk for this whole thing wey dey go on. They never come out o, make they come tell them say enough is enough, or make they even ban all those SARS operative. As I first talk am for one of my video, I say me myself, I no gree know the duty wey SARS officers dey do for Nigeria. Me no know. Police is enough. Na years ago wey dem take bring SARS officer come out for inside Naija, make dem take dey catch all the criminals, you know, and dey deal with them. Na only that time na SARS say dey good. But this time around, SARS officers, many of them are criminal. They are tifi tifi ojibole. You go dey drive dey go, they go rob you. If una no complete two, you only you wan jam SARS officer on your way. Just sorry for yourself. If you carry cash, they go make sure say that cash, they go empty your pocket. One see dey wey I upload yesterday, where one SARS officers force one chef, one Nigeria chef, force am to withdraw 150,000 naira out of his bank account. Na the man come cry come out o. Can you imagine what is going on, my country people? So this is not the time for many of our Nigeria people to just sit down and remain quiet. Even those Nigeria celebrities, they're supposed to even stand up and see voice for the citizen, because their voice will be heard. But they feel like concern. They know say maybe nothing go ever, they no go ever get anything wey they go do with SARS. SARS no go come their way. Even though SARS even match up to them, they no go fit talk to all those Nigeria celebrities. You understand? Nigeria things just dey different. Nobody dey ever dey voice for each other. In fact, my people, what is going on? E need to stop. E need to stop. Make all those our Nigeria youth, make them get confident enough, my people. Make them dey march enter inside station. If they can do what all those gunmen do for Enugu State, so to go burn down police station, e go dey good. E go dey good because they don cause so many pain for so many family body. All in the name of say they be SARS, all in the name of their government worker, their police officers. Nobody can talk to them any longer. Just pray make you no jam SARS. So if you come across them, oh my goodness, do yourself, you go just tire for the whole thing. So my country people, as I come across this very update, now I say, okay, oh, make I bring am come for una, make una see hear wetin happen for Enugu State. Una know as I take dey do am now, I dey always dey try to dey bring una the little little update based on wetin just dey go on for our country, wey go give us awareness. So my people, make una put una comment concerning wetin una think about all those SARS. So don't forget, press the like button. See you in my next update.